Abang lari kemana, Bang? Iya. Bung, gue rekam. Sudah. Deketin apa deketin? Sini pinjam. Agak atas. Ngeres. Kelihatan sih, no, kejauhan. Coba ya, no, agak kelihatan, Bang, jauhan, no. Ada maling. Bang, kagak kelihatan dah, Bang. Kali nanti ya, nggak kelihatan. Banyak banget tuh, siang. Tadi lu minjem korek ya? Sama Fari, sama Nurul. Takut dah. Tarik, tarik, tarik. Jangan yuk. Konten. Bisa. Diuteng kebun. Kelihatan sih apa? Pegel, Bung. Kagak nyampe jauhan. Lu banyak banget, cak banget, Cak. Enggak kelihatan sih. Lu nggak nyampe tuh. Kenapa gua tutup? Weh, kabel goblok banget pegang-pegang. Kayak Cina. Buset. Kagak kelihatan, Bang. Siapa sih ini? Bang, no cabut-cabut, Bang. Kagak kelihatan, Bang. Samperin deh, Pak Rio. Kita foto gedungnya. B-nya hilang. B. Sekarang gini aja dah, lu mencak aja ke Rio. Tapi ya. Ada kamera. Ya, Nih, Bang. udah di mati.